Pennod 26. Y tabernacl hefyd a wneud i o 10 llen o liain main cyfrodedd, ac o sidan glas a phorffor ac ysgarlad, yn geriwbiaid o gywreinwaith y gwneihwynt. Hyd 1 llen fydd 8 gifydd ar 20, a lled 1 llen fydd 4 cifydd, yr un mesur a fydd i'r holl lenni. 5 llen a fyddant ynglŷn bob un wrth ei gilydd, a 5 llen eraill a fyddent ynglŷn wrth ei gilydd. A gwnadd o lennau o sidan glas ar ymyl 1 llen ar y cwr yn y cydiad, ac felly y gwneud ar ymyl eithaf llen arall yn yr ail gydiad. 10 dolen a 20 a wneud i 1 llen, a 10 dolen a 20 a wneud ar gŵr y llen a fyddo yn yr ail gydiad, a dolenau a dderbyniant bob un ei gilydd. Gwna hefyd 10 bach a 20 o aer, a chydia a'r bachau y llenni bob un wrth ei gilydd, fel y byddo yn un tabernacl. A gwna lenni o flew gaifr i fod yn babellen ar y tabernacl, 1 llen ar 10 a wneu. Hyd 1 llen fydd 10 cifydd ar 20, a lled 1 llen fydd 4 cifydd, a'r un mesur fydd i'r 1 llen ar 10. A chydia 5 llen wrthynt ei hun, a 6 llen wrthynt ei hun, a dybla'r 6 len ar gyfer wyneb y babellen, a gwna 10 dolen a 20 ar ymyl y naill len ar y cwr yn y cydiad cyntaf, a 10 dolen a 20 ar ymyl y llen arall yn yr ail gydiad. A gwna 10 bach a 20 o bres a dod y bachau yn y dolenau a chlyma'r babellen fel y byddo yn un. A'r gweddill a fyddo dros ben o lenni'r babellen, sef yr hanner llen weddill, a fydd yng ngweddill ar di cefn y tabernacl. Fel y byddo o'r gweddill gifydd o'r naill du, a chifydd o'r tu arall o hyd y babellen. Bydded hynny dros 2 ystlys y tabernacl o'r tu yma ac o'r tu acw i warchuddio. A gwna do i'r babellen o grwyn hyrddod wedi ei lliwio yn gochion, a tho o grwyn deiar foch yn uchaf. A gwna i'r tabernacl ystyllod o goed sitim yn ei sefyll. 10 cifydd fydd hyd ystyllen, a chifydd a hanner cifydd fydd lled pob ystyllen. Bydded 2 dyno i 1 bwrdd wedi ei gosod mewn trefn, bob un ar gyfer ei gilydd, felly y gwneud am holl fyrddau'r tabernacl. A gwna ystyllod i'r tabernacl, 20 ystyllen o'r tu deau tua'r deau. A gwna 20 mortais arian dan yr 20 ystyllen, 2 fortais dan 1 ystyllen i'w 2 dyno, a 2 fortais dan ystyllen arall i'w 2 dyno. A gwna i ail ystlys y tabernacl o dir gogledd 20 ystyllen. A 20 mortais o arian, 2 fortais dan 1 ystyllen, a 2 fortais dan ystyllen arall. Hefyd, i ystlys y tabernacl o dir gorllewin y gwneud 6 ystyllen, a 2 ystyllen a wneud i gonglau'r tabernacl yn y 2 ystlys. A byddant wedi ei cysylltu oddi tanodd, byddant hefyd wedi ei cydgydio oddi arnodd wrth un fodrwy, felly y bydd iddynt ill 2, i'r 2 gongl y byddant. A byddant yn 8 ystyllen a'i morteisiau arian yn 1 fortais ar 15, 2 fortais dan 1 ystyllen a 2 fortais dan ystyllen arall. Gwna hefyd farau o goed sitim, 5 i ystyllod 1 ystlys i'r tabernacl, a 5 bar i ystyllod ail ystlys y tabernacl, a 5 bar i ystyllod ystlys y tabernacl i'r 2 ystlys tua'r gorllewin. A'r bar canol yng nghanol yr ystyllod a gyrraedd o gŵr i gŵr. Gosod hefyd aer dros yr ystyllod ac gwna ei modrwyau o aer i osod y barau trwyddynt. Gwisg y barau hefyd ag aer. A chyfod y tabernacl wrth ei bortread, yr hwnna ddangoswyd i ti, yn y mynydd. A gwna wahanlen o sidan glas, porffor ac ysgarlad,
ac o liain maen cyfrodedd, a cheriwbiaid o waith cywraint y gwneud hi. A dod hi ar bedair colofn o goed sitim wedi ei gwisgo ag aer, a'i pennau o aer ar bedair mortais arian. A dod y wahanlen wrth y bachau, fel y gellych ddwyn yno o fewn y wahanlen arch y dystiolaeth, a'r wahanlen a wna wahan I chwi rhwng y cysegr a'r cysegr sanctaidd Olaf. Dod hefyd y drigareddfa ac arch y dystiolaeth yn y cysegr sanctaidd Olaf. A gosod y bwrdd o'r tu allan i'r wahanlen a'r canhwyllbren gyferbyn ar bwrdd ar y tu deau i'r tabernacl, a dod y bwrdd ar dir gogledd. A gwna geiadlen I ddrws y babell o sidan glas a phorffor ac ysgarlad, ac o liain maen cyfrodedd o winiadwaith. A gwna i'r geiadlen 5 colofn o goed sitim, a gwisg hwynt ag aer, a'i pennau fydd o aer, a bwrw iddynt 5 mortais bres. Pennod 27. Gwna hefyd allor o goed sitim o 5 cufydd o hyd a 5 cufydd o led, yn bedair ongol y bydd yr allor a'i hychder o 3 cufydd. A gwna ei chyrn ar ei phedair congl o'r un y bydd ei chyrn, a gwisg hi a phres. Gwna hefyd iddi bedyll I dderbyn ei lludw, a'i rhawiau, a'i chawgiau, a'i chigweiniau, a'i phedyll tân, ei holl lestri awnau o bres. A gwna iddi alch o bres, ar waith rhwyd, a gwna ar yr rhwyd bedair modrwy o bres ar ei phedair congl. A dod hi dan amgylchiad yr allor oddi tanodd, fel y byddo'r rhwyd hyd hanner yr allor. A gwna drosolion i'r allor, sef trosolion o goed sitim, a gwisg hwynt a phres. A dod ei throsolion trwy'r modrwyau, a bydded y trosolion ar 2 ystlys yn allor i'w dwyn hi. Gwna hi ag ystyllod yn gau, fel y dangoswyd I ti yn y mynydd, felly y gwnant hi. A gwna gynteddfa'r tabernacl ar y tu deau, tu ar deau, llenir cynteddfa a fyddant liain maen cyfrodedd o gan cufydd o hyd I 1 ystlys. A'i 20 colofn a'i 20 mortais fydd o bres, pennau y colofnau a'i cylchau fydd o arian. Felly o dir gogledd ar hyd, y bydd llenni o gan cufydd o hyd a'i 20 colofn a'i 20 mortais o bres, a phennau'r colofnau a'i cylchau o arian. Ac I led y cynteddfa o dir gorllewin, y bydd llenni o 10 cufydd a 20, ei colofnau fyddant 10, a'i morteisiau yn 10. A led y cynteddfa tua'r dwyrain o godiad hael, a fydd 10 cufydd a 20. Y llenni o'r naill du a fyddant 15 cufydd, ei colofnau yn 2, a'i morteisiau yn 2. Ac i'r ail du y bydd 15 llen, ei 2 colofn a'i 2 mortais. Ac I borth y cynteddfa, y gwneir ceiadlen o 20 cufydd o sidan glas, porffor ac ysgarlad, ac o liain maen cyfrodedd o wniadwaith, ei 4 colofn a'i 4 mortais. Holl golofnau'r cynteddfa o amgylch a gylchir ag arian, a'i pennau yn arian a'i morteisiau yn bres. Hyd y cynteddfa fydd gan cufydd, a'i led yn 10 o bob tu, a 5 cufydd o uchder o liain maen cyfrodedd a'i morteisiau o bres. Holl lestri'r tabernacl yn ei holl wasanaeth, a'i holl hoelion hefyd, a holl hoelion y cynteddfa fyddant o bres. Ac o'r chymyndaethau I feibion Israel ddwyn ohonynt atat byr olew, yr olewydden coethedig, yn oleuni I beri i'r lamp losgi yn wastad. Ymhabell y cyfarfod o'r tu allan i'r wahanlen, yr hon fydd o flaen y dystiolaeth y trefna Aron a'i feibion hwnnw, o'r hwyr hyd y bore, ger bron yr arglwydd. Deddf dragwyddol fydd trwy ei hoesoedd gan feibion Israel. Pennod 28.
A chymer Aaron dy frawd atat a'i feibion gydag ef o blith meibion Israel i offeriadu i mi, sef Aaron, Nadab ac Abihu, Eleasar ac Ithamar, meibion Aaron. Gwna hefyd wisgoedd sanctaidd i Aaron dy frawd gogoniant a harddwch. A dywed wrth yr holl rai doeth o galon, yr rhai alenwais i ag ysbryd o'i thineb, am wneithir ohonynt ddillad Aaron i'w sancteiddio ef, i offeriadu i mi. A dyma y gwisgoedd a wnant, 2 froneg ac ephod, mantell hefyd, a phais o waith edau anodwydd, meitr a gwregys. Felly y gwnant wisgoedd sanctaidd i Aaron dy frawd ac i'w feibion i offeriadu i mi. Cymerant gan hynny aer a sidan glas a phorffor ac ysgarlad a lliain main. A gwnant yr ephod o aer, sidan glas a phorffor ac ysgarlad a lliain main cyfrodedd o waith cywraint. 2 ysgwydd fydd iddi wedi ei cydio wrth ei 2 gŵr, ac felly y cydir hi ynghyd. A gwregys cywraint ei ephod ef yr hwn fydd arni, fydd o'r un yn unwaith a hi, o aer sidan glas a phorffor, ysgarlad hefyd a lliain main cyfrodedd. Cymer hefyd 2 faen onyx a nadd ynddynt enwau meibion Israel. 6 o'i henwau ar un maen, a'r 6 enw arall ar yr ail faen, yn ôl ei genedigaeth. A gwaith naddwr mewn maen, fel naddiadau sel yn neddid i y 2 faen, ag enwau meibion Israel. Gwna hwynt a boglynau o aer o'i hamgylch. Ac osod y 2 faen ar ysgwyddau'r ephod yn feini coffadwriaeth i feibion Israel, ac Aaron a ddwg ei henwau hwynt ger bron yr arglwydd ar ei 2 ysgwydd yn goffadwriaeth. Gwna hefyd foglynau aer, a 2 gadwyn o aer coeth yn ei pennau, o blethwaith y gwneud hwynt, a dod y cadwynau plethedig ynglŷn wrth y boglynau. Gwna hefyd 2 froneg barnedigaeth o waith cywraint, a'r waith yr ephod y gwneud hi o aer, sidan glas a phorffor ac ysgarlad a lliain main cyfrodedd y gwneud hi. 4 ongl fydd hi yn 2 ddyblyg, yn rhychwant ei hyd ac yn rhychwant ei lled. Llanw hi yn llawn o feini, sef 4 rhes o feini. 1 rhes fydd sardius a thopas a smaragdus, hyn fydd yr rhes gyntaf. Ar ail res fydd carbuncl, saffir ac adamant. Ar 3rd res fydd lygyr ac acat ac amethyst. Y 4th res fydd beryl ac onyx a iaspis. Byddant wedi ei gosod mewn aer yn ei lleoedd. Ar meini fyddant ag enwau meibion Israel yn 12 yn ôl ei henwau hwynt o naddiad sel, bob un wrth ei enw y byddant yn ôl y 12 llwyth. A gwna ar y 2 froneg gadwynau ar y cyrau yn blethwaith o aer coeth. Gwna hefyd ar y 2 froneg 2 fodrwy o aer, a dod y 2 fodrwy wrth ddau gwr y 2 froneg. A dod y 2 gadwyn blethedig o aer trwy'r 2 fodrwy ar gyrau y 2 froneg. Ar 2 ben arall i'r 2 gadwyn blethedig, dod ynglŷn wrth y 2 foglyn, a dod ar ysgwyddau'r ephod o'r tu blaen. Gwna hefyd 2 fodrwy o aer, a gosod hwynt ar 2 ben y 2 froneg, ar yr ymyl sydd ar ystlys yr ephod o'r tu mewn. A gwna 2 fodrwy o aer, a dod hwynt ar 2 ystlys yr ephod oddi tanodd, tuau thu blaen, ar gyfer ei chydiad, oddi ar wregys yr ephod. Ar 2 froneg a rwymant a'i modrwyau, wrth fodrwyau yr ephod a llinyn o sidan glas, fel y byddo oddi ar wregys yr ephod, fel na ddatoder y 2 froneg oddi wrth yr ephod. A dyged Aaron yn 2 froneg y farnedigaeth, enwau meibion Israel ar ei galon, pan ddelo i'r cysegr yn goffadwriaeth ger bron yr arglwydd yn wastadol. A dod ar 2 froneg y farnedigaeth, yr Urim a'r Thummim, a byddant ar galon Aaron pan elo i mewn ger bron yr arglwydd, ac Aaron
a ddwg farnedigaeth meibion Israel ar ei galon, ger bron yr arglwydd yn wastadol. Gwna hefyd fantell yr effod oll o sidan glas, a bydd twll yn ei phennuchaf hi ar ei chanol, gwrym o waith gwehydd o amgylch y twll, megis twll llyrig fydd iddi, rhag rhwygo. Ac gwna ar ei godre hi bomgranadau o sidan glas a phorffor ac ysgarlad ar ei godre o amgylch, a chlich o aer rhyngddynt o amgylch. Cloch aer a phomgranad, a chloch aer a phomgranad ar odre'r fantell o amgylch. A hi a fydd am Aron wrth weini, a chair clywed ei sŵn ef pan ddelo i'r cysygyr ger bron yr arglwydd a phanelo allan, fel na byddo farw. Gwna hefyd ddalen o aer coeth a nadd arni fel na ddiadau sel, sancteiddrwydd i'r arglwydd. A gosod hi wrth linyn o sidan glas a bydded ar y meitr, o'r tu blaen i'r meitr y bydd. A hi a fydd ar dalcen Aron, fel y dygo Aron anwiredd y pethau sanctaidd ac y segro meibion Israel yn ei holl roddion sanctaidd, ac yn wastad y bydd ar ei dalcen ef fel y byddo iddynt ffafr ger bron yr arglwydd. Gweithia ag edau anydwydd y baes o liain main, a gwna feitr o liain main, a'r gwregus a wneu o wniadwaith. I feibion Aron hefyd y gwneud beisiau, a gwna iddynt wregysau. Gwna hefyd iddynt gapiau, gogoniant a harddwch. A gwisg hwynt am Aron dy frawd a'i feibion gydag ef, ac eneinia hwynt, cysegra hwynt hefyd, a sancteiddia hwynt, i offeriadu i mi. Gwna hefyd iddynt ylodrau lliain i gyddio ei cnawd noeth, o'r lwynau hyd y morddwydydd y byddant. A byddant am Aron ac am ei feibion, pan ddelont i mewn i babell y cyfarfod, neu pan ddelont yn agos at yr allor i weini yn y cysegyr, fel na ddygont anwiredd a marw. Hyn fydd deddf dragwyddol iddo ef, ac i'w had ar ei ôl. Pennod 29. Dyma hefyd yr hyn a wneud i iddynt i'w cysegru hwynt i offeriadu i mi. Cymer un bystach ieuanc a 2 hwrdd perffaith gwbl, a bara croiw a theisenau croiw wedi ei cymysgu ag olew, ac afyrllad croiw wedi ei hiro ag olew, o beilliad gwenith y gwneud hwynt. A dod hwynt mewn un cawell, a dwg hwynt yn y cawell gyda'r bystach ar 2 hwrdd. Dwg hefyd Aron ei feibion i ddrws pabell y cyfarfod, a golch hwynt a dofr. A chymer y gwisgoedd, a gwisg am Aron y baes, a mantell yr effod, a'r effod hefyd, a'r 2 froneg, a gwregysa ef a gwregys yr effod. A gosod y meitr ar ei ben ef, a dod y goron gysegredig ar y meitr. Yna cymeri olew yr eneiniad ac y tywellti ar ei ben ef ac yr eneini ef. A dwg ei feibion ef a gwisg beisiau amdanynt. A gwregysa hwynt a gwregysau, sef Aron a'i feibion, a gwisg hwynt a chapiau, a bydd yr offeriadaeth iddynt yn ddeddf dragwyddol, a thi a gysegri Aron a'i feibion. A pha'r ddwyn y bystach ger bron pabell y cyfarfod, a'r hodded Aron a'i feibion ei dwylo ar ben y bystach. A lladd y bystach ger bron yr arglwydd wrth ddrws pabell y cyfarfod, a chymer o waed y bystach a dod ar gyrn yr allor a thfys, a thywallt yr holl waed arall wrth droed yr allor. Cymer hefyd yr holl fraster a fydd yn gorchuddio'r perfedd, a'r chwyden a fyddo ar yr afu, a'r 2 aren, a'r braster a fyddo arnynt, a llosg ar yr allor. Ond cig y bystach a'i groen, a'i fiswael, a losgi mewn tân, o'r tu allan i'r gwersyll, aberth dros bechod yw. Cymer hefyd 1 hwrdd, a gosoded Aron a'i feibion ei dwylo ar ben yr hwrdd, a lladd yr hwrdd, a chymer ei waed ef a theinella ar yr allor o amgylch. A thor yr hwrdd yn ddarnau, a golch ei berfedd a'i draed, a dod hwynt ynghyd a'i ddarnau ac a'i ben. A llosg yr hwrdd i gyd ar yr allor, poeth offrwm i'r arglwydd yw, arogl peraidd,
a berth tanllyd i'r arglwydd yw. A chymer yr ail hwrdd, a rhodded Aaron a'i feibion ei dwylo ar ben yr hwrdd. Yna, lladd yr hwrdd a chymer o'i waed, a dod ar gwr isaf clust ddeau Aaron, ac ar gwr isaf clust ddeau ei feibion, ac ar fawd ei llaw ddeau hwynt, ac ar fawd ei troed deau hwynt, a thainella'r gwaed arall ar yr allor o amgylch. A chymer o'r gwaed a fyddo ar yr allor, ac o olew yr eniniad, a theinella ar Aaron ac ar ei wisgoedd, ar ei feibion hefyd, ac ar wisgoedd ei feibion gydag ef, felly sanctaidd fydd fe a'i wisgoedd, ei feibion hefyd, ac wisgoedd ei feibion gydag ef. Cymer hefyd o'r hwrdd y gwer a'r gloren, a'r gwer sydd yn gorchuddio'r perfedd, a'r hwyden yr afu, a'r ddwy aren, a'r gwer sydd arnynt, a'r ysgwyddog ddeau, canis hwrdd cysegriad yw. Ac un dorth o fara, ac un deisen o fara olewedig, ac un afrlladen o gawell y bara croew, yr hwn sydd ger bron yr arglwydd. A dod y cwbl yn nwylo Aaron, ac yn nwylo ei feibion, a chyhwfana hwynt yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd. A chymer hwynt o'i dwylo, a llosg ar yr allor yn boeth offrwm, yn arogl peraidd ger bron yr arglwydd, a berth tanllyd i'r arglwydd yw. Cymer hefyd barwyden hwrdd y cysegriad, yr hwn fyddo dros Aaron, a chyhwfana hi yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd, a thran di fydd. A sancteiddia barwyden yr offrwm cyhwfan, ac ysgwyddog yr offrwm dyrchafael, yr honna gyhwfanwyd, a'r honna ddyrchafwyd, o hwrdd y cysegriad, o'r hwnna fyddo dros Aaron, ac o'r hwnna fyddo dros ei feibion. Ac eiddo Aaron a'i feibion fydd trwy ddeddf dragwyddol oddi wrth feibion Israel. Canes offrwm dyrchafael yw, ac offrwm dyrchafael a fydd oddi wrth feibion Israel o'i haberthau hedd, sef ei hoffrwm dyrchafael i'r arglwydd. A dillad sanctaidd Aaron a fyddant i'w feibion ar ei olef, i'w heneinio yn ddynt ac i'w cysegru yn ddynt. Yr hwn o'i feibion ef a fyddo offeiriad yn ei le ef, a'i gwisg hwynt 7 niwrnod pan ddelo i babell y cyfarfod i weini y cysegr. A chymer hwrdd y cysegriad a berwa ei gig yn y lle sanctaidd. A bwytaed Aaron a'i feibion gig yr hwrdd a'r bara yr hwn fydd yn y cawell wrth ddrws papell y cyfarfod. A hwy a fwytant y pethau hyn y gwnaed y cymod a hwynt, i'w cysegru hwynt ac i'w sancteiddio. Ond y diethyr, ni chaiff ei bwyta, canes cysegredig ydynt. Ac os gweddilir o gig y cysegriad, neu o'r bara, hyd y bore, yna ti a losgi'r gweddill a thân, ni chair ei fwyta, o blegid cysegredig yw. Ac wna fel hyn i Aaron ac i'w feibion yn ôl yr hyn oll a orchymynais i ti. 7 niwrnod y cysegru hwynt. A phob dydd yr aberthu fustach yn aberth dros bechod y cymod. A glanha ar allor wedi ti wneithur cymod drosti ac eneinia hi i'w chysegru. 7 niwrnod y gwneud gymod dros yr allor ac y sancteiddi hi. Felly, yr allor fydd sanctaith, popeth ac yffyrddo ar allor a sancteiddir. A dyma yr hyn a offrymu ar yr allor, 2 oen blwyddiaid bob dydd yn wastadol. Yr oen cyntaf a offrymu di y bore, a'r ail oen a offrymu di yn y cyfnos. A chyda'r naill oen 10 ran o beilliaid wedi ei gymysgu a 4 ran hŷn o olew coethedig, a 4 ran hŷn o win yn ddiod offrwm. A'r oen arall a offrymu di yn y cyfnos, ac awnau iddo yr un modd ag i fwyd offrwm y bore, ac i'w ddiod offrwm, i fod yn arogl peraidd yn aberth tanllyd i'r arglwydd. Yn boeth offrwm, gwastadol trwy ei choesoedd, wrth ddrws pabell y cyfarfod, ger bron yr arglwydd, lle y cyfarfyddaf a chwi, i lefaru wrthyt yno. Ac yn y lle hwnnw, y cyfarfyddaf a meibion Israel, ac efe a sancteiddir trwy fy ngogoniant.
A mi a sancteiddiaf babell y cyfarfod a'r allor, ac Aron a'i feibion a sancteiddiaf I offeriadu I mi. A mi a breswyliaf ymysg meibion Israel, ac a fyddaf yn dduw iddynt. A hwy a gant wybod, mae my fi yw yr arglwydd ei Duw, yr hwn ei dygais hwynt allan o dir yr aifft, fel y trigwn yn ei plith hwynt. My fi yw yr arglwydd ei Duw.